borok enggak boroknya simita hamzakdi tambah hingke je kaitor tagi rimani o sengsaro jot manini no hamzakdi ani papi kaham tong mani suddenly tabung demi sengjak dukano thangai krosa borok kitharjakwi good morning friends jotono lamsugo ketal video bo tinini video engnai nor comment khladi tinini video engnai sabo papi besana hamzak sabo no si besana hamzak ani o comment khladi je si besa hamzak eba papi besa hadungnai tini video engnai nor plan sim paithek jora nor nai tongni nor video no bujinai 2 month 3 month ni agi nor blog no kona ani 3 month sa thithang topper Omoni mungkin topper ta botangi thikyange vomiting palpo virus manjagi thikya nge aboni bagai ang tai kaisa o si thiyita ang si painhaka dugara kamiuta gumo o papi hingkai berita berei hingkai ang mana painhaka painahadoi ang tam hajangkai mana torika logika 4 month eba 5 month engkhana Abka tornan soming kada 5 month kai tong ta bangkai engkai miyawo ang don thangmani engkai ania papi no sweet inota asini mungge sweet tabun ai mi topar ke thejata engkai miya sarigo ang don thangmani engkai ani o papi bo borong logi in daba malimi logi kai miya an logi thangata ni o sweet papi engkai ang bom dugano manei pai tongmani ke babu hingkai babu bothango babu hingkai dolok bai kok sai tongta dugano borok bai hingkai khoroksa borok ta ba asuk tongmani hingkai ani papi hingke tai masa sibai thumi tongai mani ta sekalgai ke khoroksa borok phaioi lata kodoman haroi suino kitari gatan suino kitari mas jona bokor phari utbra on the spot jagano Demis pura kosi thongha pura sidi chate ko thama je jotto like set nanguta tan bagi mane ani sui o borong wasi waje do balla tanari tang thiko be kitari thro khayo da thro kitaro da gan bilai kemo bilai setting da kha ang pura o borong lima hai pura sagro koi thama jani o sui bono wasi waria bono kunu sikhaya eba ani sui bono war kan gang bono singsa ri kam singsa neng ani sui bothari hinai dari singsa di kam Ambagi sang kai ani sui bunyi waria kun bukaya onda uspot jagana botro klayoi ani sui demis ingi thangka eba kosi thangka ambagi ang video sonam busungang kai borok engei borokno simita hamjakdi tambe hingke je kaitor tagi rimani o sengsaro jot manini no hamjakdi omo kaisa pura nangjago tani bukhawo Norok borok enggak boroknya simita hamjakdi borok enggak engkangke jotono hamjakdi sakmang nini sakno ba hamjakdi nini sakno hamjakdi bunyin ba hamjakdi mal matano ba hamjakdi o video ke tini video ngang tamak lajangke norok bai ani problem tongmani ani YouTube family rok bai ang joto share khlayo norok sani mana ang ani nongni problem joto problem norok bai share khlayo जों kaisa family engi tongo juga YouTube subscriber ke kaisa family YouTube family eng tongo singoro joto kok share khlayo abo ang norongni thani je papi besa hamjungnai besi besa hamjungnai nor comment khlaidi ani sui khorsa borongna wasiwaria ani sui khorsa borongna chirai besano wasiwaria suddenly ani logi miya sarik jorawo thangmani jorawo a sui Korsa borok bai kitare bokor phari jakani sweetie like you said bakawa an bagai short video no mas lamba ang tamna hingke ani o je problem je ani o wansuk tongmani bakha no bai ang share khanya musungu bisa o komo share klai like you said dukhu nango bakawa sana musumani asuke niya horni simna ang video khlani tongmani miyawani net pack ring baga ang video alu khai malia gatini thongwa fungai pura ang khanya hin tokta ko tab khlaiya kai mia thuyu male thuna musumani thui maya pura wansuma am bagai je papi besa hamune ba je si besa hamune comment khlai saburi khlai di ani sui wasiwaria ani sikun sikhaya
bo kaisa borok enggai ani suini khitarika bo wan suktu borok enggai borok no simta hamdodi mal matano hamdodi omongka kaito takai diman jot mani no sungsaro engkai norok ani o papi no naimano ani papi no naimano video no phongnai no naiji tabuk tam mungkha no sawonen doska motebo no naiji tabane papi no bahai omon ani papi bo dugano thangpuro bo dugani phaimale himbai babu se bamui matu shubono tabu kai bokhrani himjak tongkha borok engkhanga kok sakamo doctor ma thangamo bo kaisa posu paiki engai bokunu kok sana ringya eba kosono sana ringya jungna amseke ambagai bo mal mata phano bo tabuk suddenly borok engai amdiki borok phathiri kahenge tamung kham bo dabi mani khamon dabi mari khamon neng bo kaisa animal engai bo kunu kok thai kok maya bo kok thai kok sana ringya bo dukhu mama no sana ringya bo tabuk borok engai kok sana ringkha kainung bono rang mari wei doctor thangai doctor ni bisisa mani rang rok mari khamon nang bizar ka khamo bizar engkang sana musungu posu paki bo bongi bo bizar engna nangnai ang sana musuma hangkaita bol bo kaisa living thing kethang takjak kaitor bai takjak slamjak o sungsaro naithok sungsaro jura ke nuai ni molo slam bimani kaitor eba on mal mata rongno o sungsaro mosangna bagi slam mijago ambagi borokrok hamjago je hamjanai borok ta hamjago papino that means ang hamjak sugo o papino ang ka dog lover abni bagi ang nokol nimukti yoro tabuk ani papi tabuk bokor phati rijaka khitari ke oyondino buni ngi mano ani simi bokor papi bokor phati gala kham buni bo phati nai buibo bo amti tomung ngi tongha hinge o tomung no chance khlai ke chao jagota naidi busuk kahama tongmani hamya kharungma sinjaja ani o papi amuni bagi ang tini o video no maslambo norong bai kok set khlainya mu chungmani amuni bagi satinang o kok no abo o papi ni bagi ani like you said ani simi papi tongni o sungsaro joto no papi tongo tini gana gini tai joto o je youtube nai tongai dong joto no bongni papi tong nagia blood is coming three high jong kha taloga na sik answer kharungma sinjaja kaham tongmani 5 minute 2 minute bai khamyang thanga bo bongka sui besarok eba sui rongno damriya amti sui ingni buno damriya de like bobo kaisa ke thangmani ble awno mo damriya nang ani mote hingaita nor comment khlai sabuni cha ya on the spot jaga bo ang video te saimalia tama hinge o suino ang borok phatima ro kaham ke rom tong khata ke ang video khlaimania like sak tung hla ja pro tahon ang last video ti saka on the spot bo jaga wo tamangka jaga wo tamungmani o video je bini on the spot jaga bo lengmani o video tongo tahon ang first ni simit sajakliya nyang kai sini mongba twist de miangka nukhung sulima panda eba mutu khaima pana tongo dum yawa condolence bagai inke amaga ang thangpuro video tu situ kha on the spot bo jaga wo tabu khelengri tonghani o papi bokhre himjaka bo borok ang thei thaka mo borok ang thei sitaka mo on the spot direct doctor thangmo doctor tabu bo bona enable lengi se bona poso paking se bona doctor nanglia nokni bithi banyo di kha tabu ke bo maichai maya ge bo amti ke mamang tongge bo cover khanai swing kha ki sabula khani cover khaithango no jotang saimano ge mongkha on the spot jagani bo jagao on the spot jaga thimani mane jagao dukhuma mani ta tabang gizat ko pana thangtei khlaimani tamo video no nugui ma khana on the spot bol boda bahing kha lagi set nga jotan hambai norok nai tong bagai